Conocemos a los animales. Al igual que el ser humano, los animales tienen características que los hacen diferentes. Algunas de estas características pueden ser su color, el lugar donde viven, de qué se alimentan, cómo se mueven, qué cubre su piel, entre otras. Al estudiar y clasificar a los animales, el ser humano se ha basado en las diferentes características que encuentran en ellos y los agrupan de acuerdo a sus similitudes. ¿Qué te parece si hacemos algunas actividades para entender mejor cómo podemos clasificar a los diferentes animales? En este primer ejemplo, vamos a separarlos de acuerdo al lugar donde viven. En el recuadro de color café, ubicaremos a los animales terrestres, que son aquellos que habitan en tierra firme. Y en el recuadro azul, ubicaremos a los animales acuáticos, que son los que viven en el agua, en ríos, lagos y océanos. Ayúdame a colocar a cada uno de ellos en el espacio que les corresponde. Empezaremos con el delfín. Observa la forma de su cuerpo. Tiene aletas y una cola que sirve para impulsarse y nadar. De acuerdo al lugar donde vive, ¿es un animal terrestre o acuático? Lo vamos a ubicar en el recuadro de animales acuáticos, ya que el delfín habita en el mar. Continuamos con la serpiente. Se trata de un animal que no tiene patas, no tiene aletas y tampoco alas, pero cuenta con un cuerpo muy fuerte que le ayuda a moverse reptando. De acuerdo a ello, debemos ubicarla con los animales terrestres o con los acuáticos. La llevaremos al recuadro de animales terrestres. Después tenemos al jaguar, que tiene 4 patas y una cola. De acuerdo a las características de su cuerpo y lo que sabemos sobre él, ¿a qué recuadro quieres que lo lleve? El jaguar es un animal terrestre, ya que habita en tierra firme. Por último, tenemos al pez espada, que cuenta con aletas y una cola. ¿Se tratará de un animal terrestre o de un animal acuático? Vamos a ubicarlo. El pez espada también es un animal acuático. En la siguiente actividad vamos a clasificar a los animales de acuerdo a su alimentación. En el círculo verde llevaremos a los animales herbívoros, que son aquellos que se alimentan de plantas y frutos. Y en el círculo de color naranja traeremos a los animales carnívoros, que son los que se alimentan de carne. Empecemos con el cocodrilo. ¿A qué círculo debemos trasladarlo? El cocodrilo es un animal carnívoro. Se alimenta de carne de los animales que caza. Después tenemos al conejo. ¿A qué círculo vamos a llevarlo? ¿Al de herbívoros o al de carnívoros? El conejo es un animal herbívoro. Se alimenta de plantas. Seguimos con la jirafa. Dime a qué grupo debemos trasladarlo. La jirafa es un animal herbívoro. Y por último tenemos al ocelote. ¿Este felino será un herbívoro o un carnívoro? El ocelote es un animal carnívoro. De esta forma han quedado clasificados los animales de acuerdo a su alimentación, es decir, lo que comen. En el tercer ejemplo, separaremos a los animales de acuerdo a lo que cubre su piel. En el recuadro verde llevaremos al animal que tiene su piel cubierta por escamas. Las escamas son láminas que cubren la piel de los peces y algunos reptiles.
Al ser rígidas, funcionan como pequeños escudos protectores. En el recuadro rosa traeremos al animal que tiene la piel cubierta de pelo, como se muestra en la imagen. En el recuadro azul colocaremos a un animal que tenga su piel cubierta de plumas, como en la imagen del ejemplo. Y en el recuadro amarillo, el animal que tenga la piel desnuda. Empecemos con el elefante. ¿De qué está cubierta su piel? ¿Son escamas, pelo, plumas o piel desnuda? El elefante tiene piel desnuda. Esto quiere decir que no hay nada que cubra su piel. Sin embargo, su piel es tan gruesa que puede protegerlo del medio ambiente, de ataques de depredadores y le ayuda a regular su temperatura corporal. Seguimos con el oso. Observa, ¿qué cubre su piel? ¿Son escamas? ¿Es pelo? ¿O son plumas? ¿A qué recuadro debemos llevarlo? La piel del oso está cubierta de pelo. El pelo que cubre la piel del oso le ayuda a mantenerse caliente durante el invierno, le protege del clima y su color sirve de camuflaje en el lugar donde vive. Ahora observemos al perico. ¿De qué está cubierta su piel? ¿Son escamas o son plumas? Dime a qué recuadro debo llevarlo. La piel del perico está cubierta de plumas. Las plumas de las aves cumplen diferentes funciones dependiendo del lugar donde viven. Además de ayudarles a volar, suelen protegerles de la lluvia y también les ayudan a regular su temperatura corporal. Y de la misma forma que sucede con el oso, los colores de su plumaje les ayudan a camuflarse en el lugar donde viven. Esta es una forma en la que la naturaleza les ayuda a protegerse de depredadores. Por último tenemos al pez dorado. Observa su piel. Solamente nos queda una opción, lo cual nos dice que la piel del pez está cubierta de escamas, que como ya te había contado, sirven como pequeños escudos que protegen la piel. Otra forma en la que los seres humanos hemos clasificado a los animales para poder diferenciarlos es en animales salvajes y animales domésticos. Los animales salvajes viven libres en la naturaleza. Consiguen sus propios alimentos cazando o recolectando, ya que la naturaleza los ha dotado con herramientas y habilidades que les ayudan a sobrevivir, como por ejemplo el león, que cuenta con colmillos y la habilidad de cazar sigilosamente. En cambio, los animales domésticos viven en espacios construidos por el ser humano y necesitan de cuidados especiales para sobrevivir. Este tipo de cuidados especiales pueden cambiar dependiendo del animal doméstico del que estemos hablando. Los más comunes son alimento, agua, vacunas, baño, paseos, adiestramiento o entrenamiento y tiempo de juego. Un ejemplo de un animal doméstico es el gato, quien depende del ser humano para tener un hogar, alimento y cuidados especiales. En esta última actividad te pido que me ayudes a separar a los animales que son salvajes de los animales que son domésticos. En el círculo azul colocaremos a los animales que pueden sobrevivir por su cuenta y en el círculo rojo colocaremos a los animales que requieren cuidados especiales por parte del ser humano para poder sobrevivir. Empezaremos con el perro. ¿A qué espacio debemos llevarlo? ¿Al de animales salvajes o al de animales domésticos? El perro es un animal doméstico, ya que requiere del ser humano para conseguir sus alimentos, para tener vacunas, paseos, adiestramiento y para tomar baños.
Seguimos con el águila. ¿Es un animal salvaje o es un animal doméstico? El águila es un animal salvaje, ya que cuenta con habilidades y características que le permiten sobrevivir solo en la naturaleza. Después tenemos a los cerditos. ¿Son animales salvajes o domésticos? El cerdo es un animal doméstico, porque requiere de cuidados especiales por parte del ser humano. Aunque el perro y el cerdo son animales domésticos, el tipo de cuidados que cada uno necesita son diferentes. Por último, está el rinoceronte. ¿Es un animal salvaje o es doméstico? El rinoceronte es un animal salvaje, que no convive con el ser humano. En este video observamos algunas formas en las que podemos clasificar animales. Ahora, en tu libro de texto y en tu cuadernillo, podrás encontrar actividades para clasificar animales de acuerdo a otras características.